laos dipasahat hamu tumpak di angka pangurupion di hami, tarlumobi di bona ni hasuhuton. Laos nung simpul on, mangarade ma tulang nami Manurung dohot hulahula nami Siagian laos paampuhon. Dison ma mangampu. Ima di gok-gok muna. Suang songon i ma di hamu suhut bolon. Ala dilehon hamu do kepercayaan tu hami, ima na manghobasi ulaonta di sadari on. Jadi pangoloan nami mauliate godang. Molo tung songon pe na boi partompa nami dohot pelayan nami, las ma rohamuna, i dope na boi tolap gogo nami. Jadi suang songon i anggo biasa na tong ulaon hami molo catering sada joloan dipake, adong do sosial na boi tarpatupa nami. Molo tung so dia pe las ma roha ni hamu ate bona suhut. Songon hata na mandok, na mandok tintin na mintoa, golang-golang pangolona. Molo tung so dia pe na boi tarpatupa nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Jadi tolong kita na sama tu pemuda pada pasal. Iya, jadi mauliate ma. Iya, suang songon i ma nang di hamu bona ni hasuhuton. Dison do hami ma sian keluarga besar Pemuda Batak Bersatu. Na patarida on nangkin i na satu rasa, satu jiwa. Na laho marsitaonon nangkin i ma di parlao ni damang on. Sian hami nangkin i marpangidoan tu hamu bona ni hasuhuton. Di sadari on, hutimur hami sian nabodari, bahwasanya na boanonta ma nangkin i damang on. Jalo, jalo, jadi apa rumah? Iya. Pemuda Batak Bersatu. Iya, i do, songon hata ni natuatua na mandok on, asa sititi-titi ma na sigompa. Sada, sisada pikiran, sisada hata, sisada partinaonan, las ni roha do arsak di hita halak Batak. Dipatulus sonari, lam maju ma Pemuda Batak Bersatu on. Asa lam dihargai angka bangso dohot angka luat na asing hita, alai unang gabe na asing taulahon, alai tong ma hasadahon na i ma tapasada di bagasan punganta. Las roha nami di angka saluhutna, di hamuna amanami, inanami, naung pasahathon songon pangurupionmuna di hami. Ndang tarbalos hami molo sian pambahenan nami. Alai Manurung, las rap ma nasida dohot hulahula Siagian. Tulang Manurung, laos paampuhon. Jala jongjong ma hita sude, marliat ma. Boru, bere, ibebere sude. Laho mangampu nama, jadi asa siap-siap hamu bona ni hasuhuton laho mangampu. Lae nami, tapusi di lululion. Jadi ma tutu di hamu, angka pinompar ni nami balaenkon. Ia saudara nami tutu ima pa, na pajujukkon ari-ari lae nami on. Lagi ni so maris sude mandok hata pasu-pasuan, tu hamu angka poda, sian tulang, bona tulang, dohot hulahula. Ima tu si bapa rumah dan si dua na mandokkon. Tiur-tiur na dua tuhun, tutur-tutur na hata ni dua be. Hata gabe hata pasu na pinasahat ni sude na marhaha angka hulahula. Sai adong ma tong dua, sai adong ma mose. Ima tutu. Ima tutu, asa harbangan ma tong dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Hata gabe hata pasu na pinasahat ni sude na marhaha, ampol ma tong marhok hardongan di jabu. Sahat solu sahat ma tong muse nunga sahat, tama sidung ari na emak lae nami on sahat ma tong muse parhorasan. Laho marpataruhon ma tong lae nami on tu bani pasogit ima tu balata. Sai Tuhanta ma tong mandongani hita sahat tusi, songon i nang na jabu mulak. Songon i ma hata parpudi, ampol ma doli, parangko ma lenggang. Jadi, pala na pa. I do tutu di hamuna saluhutna angka na mangkaholongi hami di partuat ni natuatua nami on. Na so tarpabosor hami di angka tingki na arga i di hamu, las roha nami marnidasa, ala ro do hape hamu turut berdukacita atas meninggalnya mertua nami. Jadi di siala ni i, molo tung pe holan hata mauliate hupasahat hami tu saluhut angka undangan nami, las ma rohamuna, asa las nang roha ni Tuhanta. Las tarlumobi nang di hamu hulahula nami. Songon hasuhuton, tung mauliate godang hupasahat hami tu hamuna tulang. Songon i hamuna nami, hulahula nami saluhut. Songon angka pasangan roha tutu. Jala tu kiriman ma, jala saluhut, bahat angka pasupasu pasahat tu hami. Pasahat hami di hami martonga ni jabu. Jadi, angka julak-julak ma inna, julak-julak nami tu jabu. Pasudian hata pasu pasahat tu hami tulang, tu hamu hulahula nami. Tongtong do ampean nami na i peon nami martonga ni jabu. Songon i ma pesan hami, mauliate godang ma pesan hami tu hamuna, botima. Jadi tiga hali raja nami, tidak bunuh. Tolu hali. Tolu hali, letok hamu parumaen nami dohot pahompu. Iya, tiga kali, tiga kali keliling. Iya, boru i, baen hamu boras i, nga adong hinan, asa ihorashon annon dung sahat i jabu. Tolu, tolu. Langsung tu jabu. Iya, langsung ma tu jabu, langsung ma tu jabu. Langsung tu jabu. Horas, horas, horas. Bernard Silalahi manang Ompung Fernandes Doli, tubu di taon tanggal 25 Mei taon 1951, jala marhasohotan dohot Inang Sintua Florida Siagian di tanggal 19 bulan 11 taon 1972, jala mangihut ngolu ma halak Amanta on di ari Rabu tanggal 8 Agustus 2021. Ia Amanta on di partingkian on i ma songon seksi lansia di hurianta on mamungka sian taon 2019 sahat di taon 2021. Songon i ma jujur parhuriaon ni Amanta on di partingkian on. Horas ma di hita saluhutna. Marende ma hita, Torus Korupsia. on, Amanta Ompunta Dangke Silalahi. Nangkin mangihut hami na, songon i pinompar ni lae on, Amang, nunga di hamuna riwayat parpurion nasida. Jadi molo sian hami pangalaho, memang molo Amang termasuk godang do tanda sian on, molo adong angka ulaon-ulaon di huria on. Jala Marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hagogoon ninna Tuhan Jesus, na mangolu do ganup na porsea di Ahu atik pe mate ibana, jala ndang mate ibana lobi saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na so marmula na so marujung do Ho. Ai na so ro sude do anggo angka taon, alai lam moru jala surga do bohalnami di tano on. Jala hatop do hami naung saut tu sian hasiangan on. Songon i nang dongannami on naung diburi tu ari na so ro sude i. Nunga saut be sude ngoluna di tano on. Jala nunga ditinggal saluhut arta na logou i. Sai paingot ma hami taringot tu hasuhuton ni bohalnami. Asa hobas hami laho masuk tu inganan na pinarade. Jala asa unang tarsonggot hami molo ro Ho manjou hami. Sai pahot ma haporseaonnami tu Ho, asa marhiras ni roha hami maninggalhon inganan pardangolan on. Angkup ni i, apuli ma roha ni na marsak dison, i ma angka dongan ni na mate on, angka tondongna, asa lam marujung rohanami di inganan na sonang di lambungmu, ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Hujaha ma jo hata ni Debata, i ma na tarsurat di 1 Korint bindu 15 ayat 42 ro di 43. Songon i do nang di haheheon ni angka naung mate, tarsomur do di hamusuhon, alai dipahehe do di hatongtongon. Tarsomur do di anggo sahatna. Jadi songon i ma nang di hamu hita angka na porsea, tarlumobi di keluarga, di inanami nang sintuanami, dohot di angka ianakhonna na tininggalhon ni amang Ompu Fernandes Silalahi naung sumolo marujung on. Ianggo hamatean i, ba saluhut do jolma mangadopi i. Alai pos ni rohanta, haheheon ni Kristus i ma na laho sipioponta paboa na hehe tu hita di ari dung ro Tuhan i di mangalap hita portibi on. Jadi di bagasan hahipason di tonga-tonga keluarganta nang huria na adong disan. Sai pundihon ma di hamu i ma apoaon na sumurung na sian Debata. Ianggo amang on, angka amang inang, na ringgas do on marminggu. Nang pe matua on, godang do on dilehon on angka sipaingot. Boi do dohonon amang na tutu on kadang pe parguruan. Ai godang do. Amang Ompu Fernandes Silalahi, Ompu Fernandes Silalahi. Sai diramoti Tuhan Debata ma laho roa dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni leleng. Amen. Tatutup ma hata on, asa boan hamu ma tu inganan sitoloan on angka amang inang tu tiga lamata. Nunga surat huriana sipasahatonmuna tu parhalado na di banua. Asa dipatupa panuburan di bagandana ma anggo batangna nunga tatutup i dison.